जों जतो साइमनो ताबो खारची मेला अंगै तंगो हने ते जतोनो काम करंगे बेरे बेखना नंगले बेरे खेरा कमेन्ट के साथी फियाबा अ खारची मेला एबा मताय जरबो बाक्सा बोरै खारची मेला नानिया थांगे बिनि दल बोरै बाय प्रि प्लेनिंग खाय आगरतला बारा नगो रमफ्रे जाका हने जों खोनागा आ बगे जे जोंनो अ कक सानै मनाय बोरै कापतै करकसरि थैसेने हनेरक सासुका हायपनो चिनि बखाते जे बोजुगि मानसाक अ मनाय बोरैनो बोजुगि जों बोजिरिका ताबुक आसुक जरा खने नंबो वानसुकि दंखना बिनि दल बोरै बागे प्रि प्लेनिंग खाय रमफ्रे का हने सो abo joto saimana bage a secret live tere channel pate jora kam gina ti buji manai and ningbo nini sagni kobi kotama story share kana musung ke display chin Facebook e insta id nukima kana o jaga norok jengbai contact mana aboni link description rijak Sekang sinemung sana cino tini ostri horne menai berini mung S debbarma class 12 poritungo bini dol bon hamya khlaine ni mung payel debbarma class 12 bwkha mung pores debbarma hamsama sala katham tongo bini logi A to Z hamya tomung tonai chlani mung Ungkha Gobindo MBB college ni khanai kasa khajak bwkha mung Shankar debbarma Pulia sekang om munanya bini dol buri payel Kharchi Mela nanya bagi logisan ka dol ni kono khanai om munai be berena musung jagina ako nayo hne gosir ka apur bini dol payel saka Agartala ani boyfriend jiten eba hamsam chala nokbar tongo henke ani chalani bar noko salja tongi jeng mela nalena payel ni ati kono khanai om munai buri saka email lachima sisa nang nini chala jiten me logi baksa toma jaga ang aro tam ke tongnai aro thuna chala ro ekdom bezal drop ang thaya la johni saka om munai a jora payel tesa saka kununya ang nini logi tonglak diba celani cela sake tongana anglai nang bache tongnai jeng kunino thunai aro duita room tongo asuk tawana di payel ni ati kono khanai o munai bribo bini dola bisas khlaina ka then abuni next day henke o bri khorni kamini simi gari kai Agartala ni Balkan club area celani bar noko thangla kya aro soki samna jorke borok joto Kharchi Mela thana bagai ready inka a jora payel ni boyfriend saka jingle khorokta bike khungsabai thangi manglak a bagai ani dol khoroksa bike kena tongo bono sahorwan henai payel ni boyfriend bini dol chalana call kai ring horka and abuni srabsa tongkeno te khoroksa bini dol chala phaiso bage apur borok joto khoroksa te khoroksa na sinemu rika a chalani mong Ungkha Gobindo debbarma a tikine joto pal baksa borok Kharchi Mela thangla kya total khorokpuri chala khorni te bri khorni ke bajbe thangla kya mane payel ke bini chalabai baj kaka te khoroksa manai S kai Gobindo bai baj kaka dara manai ring lai olo borok Kharchi Mela thangpur ekdom kaham korikeno aro bere lai noko phaimani horni noitangkha a jorake payel bai bini boyfriend a Gobindo no saka yarchin barono machi thangchiri nungbo asuk horo bara nogo thangai maimi songchana ki seller nai a bagai arono dol baksa machi thangchiri hnei payel te bini boyfriend samabai a chala Gobindo bo da ko hnei gosirka abakino o mane brete bini dol payel ke apro borok maimi songlai tomani phiaba ain te khaksa chala khorni hinkai dukan thage chuak nungjane biaro painar lakya jepur bor maimi songbayo abun yakloki o chala khorni chuak nunglane hnei achulakya Apurno a logini buri khorni nyobo ringkha phaji jonokisa nunglane hanai a bage o mane burite bini dol payel bo dol baksa a chala robai kisa sa nungna hanai achulakya a jorake o chala khorni miloi buri rono mang chuak kapangki khanu las kai rika yaklo a Gobindo honjanai o mane burino alka room ni bed jaga tlangi mothorika tei payel hinkai bini boyfriend eba hamsama salabai tei kese room bwkha bed ro thangka mane jotono jani ja sat kese room o tholakya abuni olo hinkai tetam sajinai norno bujina side atom se boom abuni next phung achugo o monai bri joto saimone kabai pailo saka angne nono dol hani bisas khlache nung bai family nung bakyana ati chalabai mothori toni buri akok se kapka apurno bini dol pail bono bandika ako anino chalia angbo bokrok samane mungsapone silia je ungna Ungkha nukyabanta sachiri nokobota sari olo nokni borok saimon ke hamya hinjana chi pail bini dol burino barbar request khakya te kebna ta sari phiaba je Gobindo hinjane chalake dati phatpat thuma pasai a jagani khari thanga bini amani saksori hamya angpara thangchene hine okok sai khari thanga Gobindo plus call khaimani bo call habya phone off khajak a bagi o munai buri s a Agartala bara nokni simi mokolmukti koblangke phanya naka thangnai sala so abongkha khorsa dol hamya bai tongi sangni life nos tongmani munai s debbarmani kobi kotoma o Kharchi Mela bere thangi abono bini life ni kotra mistake Ungkha munai s debbarmani o video ni menkok abono o munai saka dol hnei payel no bisas khlai bini logi thangmani se ano pre planning khlai hamya khlayu aboka hai dol tei kebo tamala tu hnei o hamya khlai Romphere Jakha munai buri saka tei payel Ungkha tabu class 12 pori tongo bini boyfriend ni dol Gobindo hinkai MBB college pori tongo palsar bike gana borok joto miloi ana hamya khayo atigi saka o munai s debbarma paithiko chung abono sanai tabuni baksa chererok mela hani khana keno nogo saya kare dol dol ki bernya thanglai oloke dere family Kokborok khanao
abo suto boino simi hamya chai hani samabai India nijini life nijibu kisa wansuk nango buma bufa takuk bukubai beradi kaham ke beradi tamani Agartala Thangwi chalani Bara tongwi Mela naithai kalaikena abono kisa wansuk tai joto loko te je abote hamya tomung tongnai baksa chala ronobo sanamusungo sakni monai kahai borono bahake chwat khanwi hamya tomung khainamusung o dunia sungsar ekdom wana ma singsa dara monai ring laifano mungsa sana kerikya abri tomung sitra chalani bagino joto chala hamya hinjak drop tabuk o video snam paima olo Romphere Gobindo debbarmani choto kuste chungno message khlai aba call khai sajonai video delete khai di hinai abagai chung direct no sanai tomung hamya tongnai borno chung expose khainai kebo chungno muthagi mania so ani dara by dolte monai song norok video no chajak tongke share khadi tebo expose video tubui tongo je borok chaya bono video khajana chini aro kwbama boroni list bo sokpajana tongo already no sudo norni support nango jungbo norno support khainai